Je suis Sarah Riggs de Double Change, Olivier Brossard qui vient de lire les traductions et Omar Barada qui va lire les traductions de Jonathan Skinner sont également de Double Change. On va faire la lecture de Jonathan maintenant et ensuite on va faire une petite pause avec le bar en bas et continuer avec sa vie. Jonathan Skinner a fondé et dirige la revue Echo Poetics qui explore les croisements créatifs entre l'écriture et l'écologie. Parmi ses livres, le dernier qui se trouve là, c'est Birds of Tift, qui a paru chez Blaze Vox en 2011, et Political Cactus Poems, Palm Press 2005. Skinner a publié des essais critiques sur Charles Olson, Ronald Johnson, Louis Niedecker, Mene Bersenbrugge, Bernadette Meyer, et traduit de la poésie française et des textes théoriques sur les jardins. Jonathan Skinner. Merci Sarah. Je voudrais d'abord remercier à Sarah et Omar et à Vincent et Olivier de m'avoir invité à Double Change et à Kiko et Serge de nous accueillir dans cet espace. Et surtout, je voulais remercier Omar d'avoir travaillé à la traduction de mon texte. J'espère qu'il n'a pas trop souffert. Second. For Anne-Marie Albiac. Infinite scale, neither down nor up, the same, heard even as a silence, made tangible, as a dormouse or a rock, a tick, conceivable but not by any vertebrate. Longing spouts into a lake, an exploding quasar, quasi-stellar radio, larger than any ever known, fills telescopes for less than 1 second, the time of 1,000,000 suns, and falls with our faces toward receding light points, crowding out darkness. Je dois quand même préciser qu'en fait, une partie de ces poèmes ont été traduits dans les derniers jours, et j'avais commencé par essayer de traduire des poèmes que finalement Jonathan va lire tout à l'heure sans traduction, sauf un, parce qu'en fait ce sont des poèmes vraiment à peu près intraduisibles, vous comprendrez pourquoi. Et donc quand Jonathan est arrivé à Paris, c'était hier ou avant-hier, j'ai fini par comprendre qu'il fallait abandonner et en traduire d'autres. Et donc on a travaillé ensemble, c'est-à-dire que moi j'ai traduit, et lui aussi, puisque son français est assez remarquable, a commencé à traduire ses propres poèmes en français, à me donner des versions d'essais comme ça. Et donc c'est la première fois que j'ai travaillé de cette façon, c'est-à-dire que j'ai réécrit des traductions faites par l'auteur lui-même, pour à peu près la moitié de ce que je vais lire, y compris celui-ci. Seconde, pour Anne-Marie Albiac. Échelle infinie, sans bas ni haut, égale, entendue dans son silence même, rendue tangible. Un Loir, une pierre, un tic-tac, concevable, mais par nul vertébré. Le manque jaillit vers un lac, un quasar explosant, radio quasi-stellaire, plus grand qu'aucun jamais connu, remplit les télescopes pour moins d'une seconde, le temps d'1 000 000 de soleils, et tombe, avec nos visages orientés vers des points de lumière déclinante, refoulant l'obscurité. La nudité et le démembrement de la lettre par Anne-Marie Albiac, une poète qui venait de nous quitter, et je voulais évoquer un de ses textes ici. Le corps. Il chercherait à transfigurer la nudité du corps
par la nudité de la lettre. Sa désarticulation, ses métamorphoses de la capitale à la lettre minuscule, dans le cadrage de l'S capitale et point d'interrogation doublement inversé. La nudité de l'os, la fragmentation et le nu tendent à la transparence le même que la syntaxe à la dissolution. Le corps est comme pris dans un anonymat précis qui le menace, feuilles blanches et mûres. Ceux qui prendraient la main de celui qui écrit, serait-ce la formulation S tendant vers l'S ou le point d'interrogation enfermé dans un carré, mur 4 fois récidivé? La voix de celui qui fait face à la page est isolée. À l'intérieur du corps, c'est encore l'interrogation. Et ce qui préexiste ou suit l'écriture, encore la menace dans un certain leurre, ce décalage de l'écriture à l'écriture à travers le corps. Un déportement. Le scandale du corps à l'objet, la discontinuité de soi à l'objet, que l'écriture retranscrit dans un déportement pour la connaissance d'un éblouissement remis vers le carré insistant. Les mots de fait, reconstruits à des niveaux multiples, les losanges. Il s'agirait de revenir à la lettre qui démantèle, et cependant ce démembrement surgirait d'une empreinte sourde de la beauté. Si un mot en engendre un autre, ou plusieurs autres, dans cette recherche entre la blancheur et la tentative de désarticulation. Le prochain, c'est un texte un peu, disons, concret, visuel. J'aurais bien voulu projeter, mais pour juste un texte, c'était pas la peine. On va lire, c'est un peu le même texte de deux côtés, on va lire dans un enchaînement simultanément. C'est un texte qui s'appelle W et qui est en forme de X. Ça, je sais pas pourquoi. Formation épuisée, avance péniblement, revenant aérien égale dispersion. Instant fates, addition, plummet, calling, orders, wind, layers. Sort immédiat, totalise, plongeon, ordre convoqué, vent stratifié. Lift, muscles, agents require, Trojan, screaming, cranes, flight. Agent, exige, muscle, soulevé, grue volante, hurlement troyen. Hollow bones, aerate works, air caressed, itchy feathers. Eau, creux, oxygène, travaux, air caresse, plumes irritées. Molt, loss, energies increase, scales, walking, hatched sails. Muet, perdre, énergie accrue, écailles bloquant, voile éclose. Witness, aerial engines ascend, pneumatic, blasted struts shudder. Engin aérien monte acéphale, pilier pneumatique foudroyé vibre. Circling wide, break fever, traveled, urban skies denizens. Cercle large, fièvre rompue, habitant ciel urbain fréquenté. Flight zones, sketching, emergent, fast compose, newborn sod. Espace navigable, esquisse émergente, vite compose, motte nouvelle-née. Massif aerial squadrons, impetus, songs undulant, scatter earth. Élan massif, escadron aérien, champ ondoyant, terre dispersée. Wings lift, delight, fatigue, tunnels, winds, instinct drove. Aile soulève, enchantement, fatigue, tunnel, vent, instinct, pilote. Powder
down, waxes glide, tired formations ache forward. Autre caqueteur, ordre atténué. Aerial revenants equal scatter. The abandonment of the countryside, and this is for the documentary after Raymond Despardon, Country Profiles, Profil paysan, une trilogie extraordinaire, un documentaire de Raymond Despardon. The abandonment of the countryside. I will never get up at 6 a.m. to milk a cow. I will never be passionate about farm animals. I will never marry the girl next door. I will never negotiate the sale of a calf over half a bottle of wine. I will never live with the reek of animals in my yard. I will never know not ever leaving my village. I will never hold the light of the Cevennes in the palm of my hand. I will never grow my hair out long and speak to no one. I will never drive my tractor into the village for groceries. I will never experience the sorrow of a cow who won't get up. I will never deliver a sermon on a mountainside. I will never get used to a bare kitchen. I will never live in the house where I was born. I will never talk to my sheep in Occitan. I will never pat a cow on the ribs as I am milking her. I will never fondle a tractor the way I do my car stereo. I will never finish school at 16. I will never live in a village of 4 called Ville Arrête. I will never wear a French man's V-neck sweater and cap. I will never grow old, a bachelor in love with sheep. I will never sell off my animals, feeling I've died. I will never have the satisfaction of haying my 20 cows. I will never place a personal ad in an agricultural rag. I will never discuss the neighbor's inheritance around the kitchen table. I will never have knuckles knobby with farm work and cold hours watching flocks. I will never live to see all of my neighbors die or move away. I will never get used to the rhythm of cowbells. I will never get back to the land. Abandonner la campagne, donc d'après Profil paysan de Raymond Despardon. Je ne me lèverai jamais à 6 heures du matin pour traire une vache. Je ne serai jamais passionné par les animaux de la ferme. Je n'épouserai jamais la fille du voisin. Je ne négocierai jamais la vente d'un veau autour d'une demi-bouteille de vin. Je ne vivrai jamais avec les relents d'animaux dans ma cour. Je ne saurai jamais ce qu'est ne jamais quitter mon village. Je ne tiendrai jamais la lumière des Cévennes dans la paume de ma main. Je ne me laisserai jamais pousser les cheveux longs sans plus jamais parler à personne. Je ne conduirai jamais mon tracteur jusqu'au village pour faire mes courses. Je ne connaîtrai jamais le désespoir d'une vache qui ne se relèvera plus. Je ne prononcerai jamais de sermon sur la montagne. Je ne me ferai jamais à l'idée d'une cuisine vide. Je ne vivrai jamais dans la maison où je suis né. Je ne parlerai jamais occitan à mes brebis. Je ne donnerai jamais à une vache de petites tapes sur les côtes tout en la traînant. Je ne caresserai jamais un tracteur comme je caresse le lecteur CD de ma voiture. Je n'arrêterai jamais l'école à 16 ans. Je ne vivrai jamais dans un village de 4 habitants appelé Villaret. Je ne porterai jamais la casquette et le pull à col V des Français. Je ne serai jamais un vieux célibataire amoureux des brebis. Je n'aurai jamais la sensation de mourir en vendant mes animaux. Je n'aurai jamais la satisfaction de donner du foin à mes 20 vaches. Je ne publierai jamais de petite annonce dans une feuille de chou agricole. Je ne débattrai jamais de l'héritage du voisin à la table de la cuisine. Je n'aurai jamais les articulations noueuses après le travail de la ferme et les heures froides à surveiller le troupeau. Je ne vivrai jamais assez longtemps pour voir tous mes voisins mourir ou partir. Je ne m'habituerai jamais au rythme des cloches de vaches. Je ne rentrerai jamais au pays. Melting. I could smell it. I could smell the spring on the air.
a smell of wet earth carried across state lines, always wanting to put a bite in, as spring rains hammer away snow. Let's pretend we're in Antarctica and sleep through the singing of birds. That in itself is forgivable. When your heart beats so hard you want to wear it down, our gods arrive in a cloud. What's hard wrought remains. Owls getting ready to prowl as the snow tunnels appear. Fondre. Je le sentais. Je sentais le printemps dans l'air. Une odeur de terre humide qui a traversé les frontières, toujours prête à mordre. Et les pluies printanières chassent la neige. Imaginons que nous sommes en Antarctique et dormons, indifférents au chant des oiseaux. Cela en soi est pardonnable. Quand le cœur bat si fort, on voudrait l'épuiser. Nos dieux arrivent sur un nuage. Ce qui est en acier trempé résiste. Les hiboux s'apprêtent à rôder dès qu'apparaissent les tunnels de neige. Equally, this begins with an epigraph from Charles Olson. You will count them all in. You will stay in the midst of them. You will know no law. You will hear them in the narrow seas. The moment of one is not enough, and yet all undoes lets me awaken a gash before flowers bud, break out, and green retakes the land. The bare unknown innumerable facts are hidden in plain sight. Sparrows flitting in last year's leaves touch a nerve. Share me a song, and I'll go quiet, as a two-note chorus bends the time sweetly, sows me to you, not taken slowly. Red rimmed in yellow, blood sky of shanties, rocks, the exposure fakes a capital offense, thickened at the cut. Rambunctious blue jays, doves, do otherwise, layered grunking in open water, the crocuses push faster than forward. 3 other landscapes uncenter the heart. Some are fake, but all the songs are okay. Blackbirds, free the social canvas. Crows, saw me in half. Sparrows strike the house, lit for a branch into blue glass, phantom sky unearthed, curls. The resurrection is spare. Some vacant pastures illuminate time. One chorus, one dance occupies all of space. Tout aussi. Donc ça commence par une épigraphe de Charles Olson, extrait de Maximus. Vous les inclurez tous, vous resterez parmi eux, vous ne suivrez aucune loi, vous les entendrez dans les mers étroites. Le moment d'un seul n'est pas assez, et pourtant défait tout, me laisse ressurgir, lacérer, avant que les bourgeons n'éclosent et que le ver ne reprenne la terre. Les faits nus, inconnus, innombrables sont cachés au vu de tous, les moineaux voletant dans les feuilles d'antan, un doigt sur la plaie. Prête-moi une chanson et je me tais, comme un refrain à 2 notes plie le temps doucement, me coud à toi sans lenteur. Rouge bordé de jaune, ciel de sang, cabane de pierre, le temps de pause simule un péché capital, épaissi au détroit. Jet bleu, turbulent, les colombes font autrement, des groinquements résonnent au large, des crocus poussent plus que vite. 3 autres paysages décentrent le cœur, certains sont faux, mais tous les chants sont ok. Et les merles, libérez le tissu social, corbeaux, coupez-moi en 2, moineaux, frappez la maison, sautez d'une branche vers une verrière bleue, ciel spectral déterré, boucle. La résurrection est frugale,
quelques pâturages vides, éliminant le temps, un refrain, une danse occupent tout l'espace. Je vais lire trois courts poèmes qui font partie d'une série que j'appelle Fauvette, et ce sont des petits oiseaux migrateurs. Et en fait, c'est pas grave qu'ils ne soient pas traduits parce que vraiment il faut écouter ces poèmes comme vous écouterez les chansons de ces petits oiseaux. Et ces poèmes partent de l'écoute de ces oiseaux. Magnolia Warbler. Et il y a des mots des poètes, ces poèmes mangent des mots d'autres poètes. Alors ce poème-ci, il nourrit des poèmes de Lisa Jarno et Tamara Kamenstein, poètes qui habitent de côté de la frontière d'Amérique du Nord et Sud-Amérique. Magnolia. Here through you to me, Neve Schletzek, black-saddled mister, calls about Newark and egg farms, a broad central band, white-edged fanning of red starts, thick streaked necklace, yellow as yellow flowers, pez, witch-yew, O-rings, flicks tails of ox towns, and magnolia trees, nets, one Alexander fluke, caribou and terns lined with fine black rootlets, fidgety individuals, dark cheeks of tepiques, curlies, curls of curlews, through moist spruce sings, sweeter, sweeter, sweetest. Northern Parula, it's Benjamin Friedlander and Gonzalo Rojas that are part of the diet here. Northern Parula. Oh, Guadalupe, hairlip, summer's enough now, wrong head thrown about, not withholding thoughts, the tundra dreams plosive, lit beneath wonder, puffed, fluffed throngs, midst coastal fog belts, probing flowering catkins and scrubby thickets, wearing a yellow-green tunic lichen, boots of Spanish moss driving slow-moving short stacks, better be least gaunt, climbs and drops a note. In the Rabiado, the martial kids id said, treetops be hanging from twigs. Le dernier de cette série, Myrtle Warbler, qui mange un peu les mots de Peter Gizzi et Antonio José Ponte. Myrtle. Loose change twisting the fader. The volume rises or drops, trills, another nice day, it's gregarious as junco sidles. Not too tightly wound, the clock, masked general, sits up, lowers, a yellow spot rising, svit, in its pine tree arabesque. Floats an inverted U mid specks of troubadour pollen, arriving early, leaves late, bayberries, myrtle, poison, ivies, accurate hawthorn, swallows the still marsh surface, lifting squadrons, loops of light, siddles, seedles, seedle husks. Un qui ne sera pas lu dans l'original, seulement la traduction. Paruline masquée, le nom scientifique c'est Geotypis trichas. Qui est-il, qui est plus fréquemment oui que vu? Qui est ce pouvoir masqué qui nous déracine? Une épidémie, un essaim de maîtres foreurs explose à travers des nœuds denses, inquisiteurs, étendus et laisse le nid convenablement flecha en boca, le tempo sexuel afflue de partout, inépuisable baise avec chien, une humanité par procuration, ordinaire parmi les mauvaises herbes, encliquette les orillas enlutadas qui déclinent avec le drainage des zones humides, le long de la côte, incline du nord sombre au pâle et brillant sud, en el fondo del Golfo. Incapable de répondre, islas, au rythme de l'écoulement, éruption chalutière par dérogation, d'une botte qui cogne le plus lourd, la plus humble encolure. Sinuosa et insperata, dans les marais salants de la baie, juste au-dessus du verre, la grêle,
le printemps sacramental, les terrés doratés ponctuent le climat de la Havane, roitelets vivaces des frontières, rhodes subreptice, Chango, fragile comme une cité bâtie sur la vase du grand fleuve, fauvette masquée aux champs rapides, brillants, mouillés. On va terminer avec un poème sur les rues canadiennes du Canada. Sand Hill Cranes, Grue du Canada. une géographie de l'espoir. Oh. Confusing. A geography of hope. Une géographie de l'espoir. Migration corridors of sun-fed biomass. Couloir migratoire de biomasse nourrie au soleil. International commerce. Commerce international. The waste corn of Illinois on clouds to the Arctic. Le maïs en friche de l'Illinois sur des nuages pour l'Arctique. A wild poem dropped on the muds of March. Un poème sauvage semé dans la boue de mars. Grus canadensis. Grus canadensis. From the Gulf, southwest Mexico to Arctic summer. Du golfe du Mexique sud-ouest à l'été arctique. Once down to 5 breeding pairs, now 750,000. Jadis, 5 couples reproducteurs seulement, à présent 3/4 de million. 10,000 years, one river. 10 000 ans, un fleuve. 5 million year old tribe. Une tribu de 5 millions d'années. Counterclockwise dance, Danse l'évogile, stamping down the turtle. écrasant la tortue. Speaker for the clan, Porte-parole du clan, echo maker. créateur d'écho. A great council. Un conseil extraordinaire. The species survives along 70 miles of the Platte. L'espèce survit 100 km le long de la rivière Platte. A geography of hope. Yamabe no Akahito, 724 AD. As the tide flows into Waka Bay, the cranes with the lagoons lost in flood go crying towards the reedy shore. Une géographie de l'espoir. Yamabe no Akahito, 724 après Jésus-Christ. Quand la marée monte dans la baie de Waka, alors les grues, dans les lagunes inondées, approchent à grands cris les roseaux du rivage. Voilà.